Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Gus Wawan Official. Bersama saya santrinya Kanjeng Romo Raden Mas Gus Wawan Anom Pramuja, Guru Besar Padepokan Wali Songo Tirto Moning Suci, Tulang Bawang, Lampung. Baik saudaraku dimanapun kalian berada, yang di luar negeri maupun di dalam negeri, terkhusus fans Kanjeng Romo, semua para subscriber, youtuber, dan semua para kalangan netizen, kami tak pernah bosan dan tak pernah lupa mendoakan panjenengan semua. Mudah-mudahan panjenengan dalam keadaan sehat walafiat. Baik saudaraku, pada malam ini saya akan mau menelusuri seperti biasa, seperti live flash yang kemarin. Cuman saat ini saya nggak mau nge-live karena banyak sekali kendala, yang ngeblur lah, yang sinyalnya putus-putus lah, yang nge-lag lah, yang ngedelay. Jadi memang saya buat konten ini, saya membuat video pertama nanti saya upload. Jadi ini nggak live streaming ya. Nah, di sini saya akan mau menelusuri tempat yang pastinya yang ngeri ya, yang serem, yang angker, yang ya banyak mitos yang katanya orang-orang beginilah begitulah. Ya, untuk memastikan, makanya saya penasaran untuk lokasi ini. Ini lokasinya nggak jauh beda sama yang kemarin ya, cuman beda beberapa tempat. Cuman yang saya menarik banget, orang yang daerah sini sering melihat genderuwo tapi berwujud kakek tua. Nah, penasaran, saya juga penasaran, bener nggak ada energi-energi yang kuat atau energi negatif yang membuat saya penasaran, membuat kalian penasaran? Saksikan terus, jangan kemana-mana. Sebelum saya melanjutkan video penelusuran ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Satu lagi, bantu di share ya teman-teman. Baiklah, saya akan mau menelusuri. Dadah. Jadi saya mau menuju ke lokasi yang konon katanya ada sosok misterius. Kalian pasti penasaran ya dengan penelusuran ini. Memang saya nggak nge-live karena memang sinyalnya, kadang kameranya kurang canggih lah ya. Memang seadanya sih teman-teman. Tuh, awas, ini banyak. Di balik sini ada ini ya teman-teman ya, ada bukit. Ini gelap sekali. Bau bangkai, bau bangkai tikus. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bau bangkai tikus ya teman-teman ya. Asli, sumpah demi Allah, demi Rasulullah. Tiba-tiba saya di sini disambut dengan bau bangkai yang kurang mengenakan. Kita tunggu di sini. Di sana rumah warga jauh sekali ya. Salatullah salamullah. Di sini ada jalan akses untuk orang yang mau ke sana. Sana itu rumah orang, rumah penduduk. Jadi kalau mau ke ke jalur ini ya, jalur jalan raya, harus lewatin sini dulu. Dan ini jaraknya jauh banget. Ini jaraknya, ini kita kasih tahu sana.
Assalamualaikum ya Rasulullah, salamullah ala toha Rasulillah, salatullah. Coba kita ke pohon-pohon ya. Salamullah ala Yasin Habibillah, salatullah salamullah ala toha Rasulillah, salatullah salamullah. Bau bangkai semakin menyengat. Astagfirullahaladzim. Bau bangkai semakin menyengat. Arah sini ya. Ini ada pintu, nggak tahu mau kemana ini pintunya. Oh, ternyata bambu-bambu teman-teman. Assalamualaikum. Salatullah salamullah toha Rasulillah, salatullah salamullah. Ini benar-benar hutan guys. Ini pohon bambu semua. Ala Yasin Habibillah, salatullah salamullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Mana ya guys? Gak ada. Assalamualaikum. Ini saya sudah siulan. Katanya biasa fan-fan itu siulan biasanya muncul sosok-sosok yang menyeramkan. Assalamualaikum wujud. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ini nggak live ya teman-teman. Jadi ini spesial buat kalian. Saya menelusuri, benar-benar menelusuri hutan. Mungkin kalian lihat sesuatu. Ini di hutan berantara. Widih. Ini pohon jati besar-besar ya guys. Biasanya ada kuntilanak biasanya nangkring-nangkring begini. Nggak tahu kuntilanaknya lagi kedinginan musim hujan teman-teman. Nggak tahu. Tapi sumpah di sini tadi di sana pas saya masuk ke itu bau bangkai, bau tikus ya. Tapi di sini nggak bau apa-apa. Cuman udaranya pengap sekali teman-teman. Ini live streaming ekstrim ya. Ekstrim banget. Ini asli, ini apa namanya, hutan. Hutan sekali. Guys, apa ada tanda-tanda di sana? Ada suara gerak-gerak. Itu apa guys? Kayak kepala guys. Coba kita deketin ya guys. Ini kepala apa? Bukan kepala ya guys ya. Syukur-syukur nemu kepala alias kelapa. Oh bukan, pohon daunnya pohon jati guys. Assalamualaikum. Di sini udaranya pengap sekali padahal tengah malam. Pohon jatinya gerak-gerak ini guys. Perhatikan ini. Perhatikan ini gerak-gerak sendiri nih. Gak ada angin. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Rumah warga jauh sekali di sana. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Seperti ada yang menjatuhin sesuatu ya teman-teman ya. Entah itu burung, entah itu hantu, entah demit, setan. Assalamualaikum.
Ini asli hutan. Saya di tengah hutan, melewati apa ya? Rintangan. Wis, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, ada kelelawar. Dapat dari mana kelelawar nih? Ada kelelawar, guys. Astagfirullahaladzim. Ada suara lemparan batu kecil ya. Mungkin Mbak Kuntinya sudah mulai bangun karena terusik. Astagfirullahaladzim. Ada suara di atas. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sing arep wujud. Ayo, tunjukkan eksistensi kalian. Bau bangkainya ke sini, sumpah demi Allah, demi Rasulullah, ini bau bangkainya ke sini, guys. Bau bangkainya pindah ke sini. Tadi hilang, tiba-tiba ada lagi. Ini sepertinya sosok Gundurwo sudah mulai mendekat. Assalamualaikum. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Bau bangkai, guys, sedulurku. Yang saya takutkan cuma satu, ular. Karena musim pancaroba panas hujan di sini biasanya banyak ular banget ya. Banyak ular hijau, ular piton, ular sanca, segala macam, anaconda mungkin kali. Ini pohon bambu, guys. Astagfirullahaladzim. Ada yang lempar. Ada suara jalan. Ada yang jalan di depan. Coba kita ke sana ya. Ada orang gitu suaranya tadi. Ada yang Ini pohon bambu ya, guys. Nah, di sana ada suara gitu. Ada suara sapi. Memang sapinya warga di sana jauh banget, teman-teman. Ini jalan akses mau menuju ke rumah warga mungkin kali ya. Bau bangkainya ke sini. Di atas sini. Biasanya identik dengan sosok-sosok makhluk astral. Biasanya di pohon-pohon bambu ini sosok demit-demit banyak banget biasanya di sini. Assalamualaikum, wujud. Assalamualaikum, sing arep wujud. Karena nggak tahu baunya, saya mau mencoba mencari udara lagi, udara segarnya di sini. Bau bangkai semakin menyengat, guys, di sini sampai aku pusing. Berubah menjadi bau bunga kenanga. Kok kenanga? Cendana apa kenanga ya? Kenanga kayaknya, guys. Di sini ini perubahannya di pintu ini. Di sini nih, guys. Jadi kalau masuk ke sana di sini bau bangkai di sini. Pintu ini yang bikin aku merinding. Tapi di sana nggak ada apa-apa. Coba kita ke sana ya. Tadi yang bau menyengat. Seperti ada yang ngeliatin, guys. Di atas sana. Seperti ada yang ngeliatin aku. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Kelelawarnya ngikutin, guys. Ternyata kelelawarnya ngikutin ke sini. Ada di sini tadi. Padahal tadi di balik sana loh, hutan sana loh. Ini perbatasan hutan ya sama. Astagfirullahaladzim. Ini kalian lihat kelelawarnya. Tapi perwujudan penampakan belum hadir. Assalamualaikum, hadir. Ayo hadir. Wujud. Assalamualaikum. Ada tomcat, guys, di tanganku. Ada tomcat, guys. Tomcat yang bersayap. Ini ekstrim banget ya. Biasanya dari hal yang biasa. Di sini tadi saya disambut langsung bau yang menyengat, bau bangkai. Terus saya masuk ke sana, perbatasan sana bau bunga kenanga apa cendana gitu ya. Terus saya di balik hutan sana nggak ada bau apa-apa. Terus kalau pas mau balik ke sini saya di
dicumi oleh bau-bau bangkai. Di sini bau harum lagi, baunya beraneka ragam, cuman dia nggak bau wujud, nggak tahu kenapa. Apa mungkin tahu santrinya Kanjeng Romo ya? Biasanya bau ubi. Gundurwo tuh identik dengan bau ubi-ubi bakar ya teman-teman ya. Kalau wewangian tuh biasanya bau si kuntilanak kayak gitu. Tapi kalau bau busuk-busuk itu biasanya sosok si poci-poci, lontong, poci lontong. Kayak gitu sih identik katanya si orang-orang lain ya. Cuman di sini nggak mau menampakkan sesuatu. Cuman ada suara-suara dan penciuman-penciuman yang beraneka ragam baunya. Untuk tanda-tanda suara-suara aneh masih kurang ekstrim. Tadi ada yang ngelempar yang di sana. Terus ada kelelawar, sosok kelelawar bolak-balik tiba-tiba ada di sini. Ada yang ngelempar lagi di sana jauh. Ada yang ngelempar lagi di sana. Sering main lempar, tunggu ya. Tak lempar tenan loh. Cok macam-macam. Ada yang ngelempar lagi di sana, pasti di sana sering ngelempar. Mungkin kalian tidak dengar ya suaranya, tapi saya dengar asli, dengar banget suaranya. Ngelempar di batu kerasak gitu. Di sini daunnya bernyala ya karena habis hujan, jadi embunnya tuh nempel. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Wajahku dikerubungi sama hewan guys, karena lampunya kan nyentrong ke sini nih. Jadi saya dikerubungi makhluk hidup memang, bener. Assalamualaikum guys. Tadi saya habis menelusuri ya tempat-tempat yang konon misterius banget. Memang penciuman agak aneh-aneh di sini. Di sana ada bulan, bulannya benderang banget ya teman-teman ya. Saya di sini sendirian, ditemani sama si ini, apa namanya, hewan tadi, tomcat. Biasanya kalau orang ada cicak, suara cicak, ada nggak selfie gini biasanya muncul sosok, entah itu gundurwo atau pocong, nggak tahu ya. Tapi nggak ada ya, cuman penampakan suara-suara aneh, lemparan batu atau hembakan kaki, sama bau-bau menciuman, bau busuk sama bau ini ya, hewan ya, hewan, bau apa namanya, bau bunga kenanga. Angin tiba-tiba kenceng guys, anginnya kenceng guys. Halo guys, anginnya kenceng guys. Aku mau uji nyali dulu ya, tapi bukan di sini. Aku mau nyari tempat pohon yang kerap sekali muncul dari pohon itu, si kakek gundurwo. Ikuti terus ya teman-teman ya, jangan kemana-mana. Saya mau uji nyali sebentar di sana. Ikuti terus di channel Gus Wawan Official, Gus Wawan Official. Channel yang penuh misteri, penuh spiritual, penuh dengan tantangan dan uji nyali. Jangan kemana-mana, jangan lupa like, komen, dan subscribe karena subscribe itu gratis. Terima kasih matur suwun. Jangan lupa di part 2-nya aku mau uji nyali di tempat pohon kecil tapi yang kerap sekali muncul sesuatu. Terima kasih. Assalamualaikum. Dadah.